Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú request goijjum, hás gorí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre hás gorí Bangladecor am public óite dóri, hókumot óite dóri, ar hókumotor focacon óite dóri, ar zedún niki Bangladecor mazé 17 lak, 17 kuthi, 17 kuthi manúic asé, beggúnor hañsé, beggúnolla cúkuriya. Yar baade zaiyóre añí añár video yián óbode hás gorí Bangladecor hañsé request video. Aijja añára beca beci aca ummed goijjí Bangladec hóde yián Islam country, ze honó zagat zulumor abas óibo, ze honó zagar mazé zulum óibo, lombor 1 or mazé abas uçé Bangladecor zobinottú. Yiánolla beca beci aca ummed rakkí. Ehóno añára Rohingya koumore giyói de zindigi foijjonto, ei foijjonto añárare sára ókkol, modot ókkol, hélaf ókkol goríyore añárar fúañti, Rohingya koumor fúañti asé. Ehóno asé, giyói de zindigitó asé. Beggún táki baade yó añára Rohingya koume ar genocide háidde beci deri foijjonto genocide añárar hañsé soler. Yiánolla bóli añára Rohingya koum ei fottí ek thaimor mazé, hár ek thaimor mazé añára Bangladecor zobinor mazé sára fai, Bangladece añárare ekkán sáaijjo ókkol goré. Yiánolla añí age Allar cúkur, yar baade Bangladecor zedún niki asé, edún beggúnor cúkuriya gorí. Añára Bangladecor ekkán gunú zini faijjum kiyamot foijjonto. Añára eto dhoilla goríyore, eto dhoilla kusail gorí, eto dhoilla cótinai gorí, baade yó Bangladecor honó kiyá añárare oboido bábe ottasar ókkol no goré. Añí ekkán request gorí de Bangladecor hañsé, añárare zedún niki bálai goijjó, bálai iín beggún Rohingya koumottú honnán hondilla bálai goijjó de, iín foijjonto lekíyore raikké, gun uñzi no faribó de tolla, kal kiyamotor maçor mazé onoráre kessú bodola ókkol diyóre onorá zedún niki Bangladecor am public óite ar sorkar, sorkari focacon óite, iín beggúnore kessú añárar torfóttu kal kiyamotor maçor mazé kessú diyóre onoráttu honókkán guná hata táile yíanottú kessú haçasíra ói fare fán goríyore, endilla gorí añára monot raikki, yad gorí raikki. Yar baade zaiyóre ehón 2025 or mazé ze mamlagán uçí aiccé, hók adde nahók. Onorá bec kom goríyore añára Rohingya koume aziyattú 60-70 bosór foijjonto, 60-70 bosór foijjonto añára onorár decór mazé zair aiyír, zair aiyír, háir loir, endilla mazé táki. Añárar yián akéri sáñs bóli thári, añára ekkán Rohingya koume, fura koume akéri acá ekkán goijjílam. Arkanor bútore mujahéd uggúa tulí faijjí de yíanot. Tóile e mujahéd íba, ziín niki komandar ókkol, sáti ókkol, sóañt zon onorá gereftar goijjó Bangladecór zobinot. Añára fura koume onorár hañsé ekkán dorhás, zodi onoráttu zodi mone sailé eri, yían onorár dec, onorár zaga, onorár hókumot. Onoráttu zodi mone sailé, onorá zodi hókkororé zodi asó de zodi óile, sóiyi Rohingya koumor mustokbeloré fíraibolla onorá zodi soó de zodi óile, onorár hañsé request, ze manúic niki ehón ethék goijjó, manúic iínoré sári dibolla rikuwec abedon gorí. Kiyólla bout bosór foijjonto Bangladecór zobinor mazé fathi bañdí, fathi giri gorí asé dé. Onorá iín ek fuçoddúa ethék nogoró, yiánor mazé beca beci cúkuriya gorí añí. Kiyá? Onorá añárar decót tákiyoré, añárar decór mazé bol bañdí, onorár dec onorá loó, eén hoódde barbar añára yián fúnidde tolla. Eéngorí fathi bañdíyoré etók bosór añára Bangladecór zobinot así dé, añárar koum. Honókiya Bangladecóttu honókiye añáráre ethék nógoré. Tóile ehón ziín niki Arkanor bútore foida óiyoré mujahéd, Arkanor bútore ham gorér, Mog adde Bormáre zala roiyé, aij foijjonto, aziya 8-9 bosór foijjonto. Toi e manúicoré zodi ethék goródde zodi óile, añára Ruáingga koumor dillán beca beci hañdé. Tóile añára onoráttun bíkka magidde, bíkka. Onoráttun añára bíkka magidde. Allar waste. Onorá zodi añáráre zodi endilla zodi yián zodi háli áte zodi fírodde zodi óile, onorá zedún niki bálai goijjó, edún beggún ódode bálai goijjó fán no táibo. Bálai goijjó fán ek fuçoddúa no táibo. Kiyá? Añárar akéri sas yián, onorá nize baze hókumote, Bangladece, pablike hélaf gorí, añárar muhájir kemor mazé cánti aman aní diyó. Mozolum Ruáinggare ettefak gorí diyó. Ettefak gorí diyóre onorá añárar Arkanor bútottu mujahédore éçe dawot di loigiyó. Loizai baade yián dóro óito no óito fare, hoói no fare de focacon íine endilla ethék goijjé. Yián añára naras no, hámaka yián gorá foribó, yián ekkán dec de tolla. Decór ziyán niki kanun asé, kanun mozin yián gorá foribó. Yián añára becók mani, tóile házar házar manúic oboido soledde, pasport sára, honókkan athuattha sára, India soledde Bangladecór mazé Bangladec ekkán asé de. Fura duniyair mazé Bangladec ekkán asé de, honókkan sára Bangladec ekkánor mazé soli fare de. Pakistanor bóli hoó, Indiyar bóli hoó, Arkanor bóli hoó, ze honó decór Bangladec ekkánor mazé honókkan athuattha sára, honókkan dokument sára tái fare, soli fare. Kiyá? Bangladecór iín endilla rahámotola insán de tolla, insaniyot asé de tolla. Yíanolla bóli aññí onorár hañsé Allar waste hát zur gorí kóma sai. Ar añár YouTube channel ibár mazé 50-or uore foijjonto añáttun viewer asé. Tóile beggúne request gorédde onoráre, 50,000-or uore maincé onoráre request gorédde, onorár hátot fót dóri, onoráre e añárar ziín niki Arkan Ruáingar, Arkan Ruáinga Salvation Armyr commander ókkol, murubbi ókkol, leader ókkol, onorá attack goijjó Bangladecór zobinot, iínoré añára mukti sai, mukti sai. Zodi añáráre zodi onorá zodi yián zodi háli áte zodi fírodde zodi óile, Allahu alom, añárar ziyán niki azadir kúcbu asé, azadir kúcbu yián lori zaibói, eéno buzír. Arekkánottu buzír de, añárar azadir kúcbu honódin noloribóu. Añár Ruáinga báiyain, ó Ruáinga báiyain, honókiya hímmot nuaraiyó. Ze honókkan decót uggúa mujahédor, uggúa lidaror ek cúru óite akér foijjonto lidar íba tákibo bóli honó hotá nái. Ó mozolum Ruáinga ókkol, onorá hottuk bazaisó, bazai sai baade, yó zodi noódde zodi óile, monoré yián bañdó, uggúa lidar honó hálotor mazé cúru óite akér foijjonto tái nofaré, thíki nofaré. Toi yá yó añára endilla buzí, buzíyore añáráttu ehón ziín niki Arkanor bútore laci asé, iínoré añáráttu zeddúr niki age zodi 100 thiañ goillé ehón 500 thiañ. Age zodi 500 thiañ goillé ehón 1000 thiañ. Endilla goríyore ódode mozbut gorí añárar Arkanor azazi añára loibolla ódode kucicor mazé tákiyum. Incállahu taala añáráre ódode zedún maincé, zedúne ducmoni goríbo gorók, zedukkúne añárálla adawti goríbo gorók, honó hálotor mazé añáráre Allaye baade honódin honikiyé kessú gorí no faribó. Te etolla mor báiyain, mor Ruáingga báiyain, modotoré no foráiyo, ar hímmotoré no háraiyó. Añára zodi hímmotoré háraidde zodi óile, añára holot fori zaiyum boi. Añára hímmotoré no háraiyum, añára muúmikká zaat tákiyum, añára fissá no óçiyum. Ar Arkanor mazé zedún niki ar mujahéd ókkol asó, Arkan Rohingya Salvation Armyr, onoráre barbar, barbar, barbar ekkán hotá hoót accílam, aijjó foijjonto hoót así. Aijjó foijjonto hoót así. Onoráre barbar hoói de, no, onorá ziyán gorór, yían sóiyi rasta loiyóre goittó, gorá foredde zodi óile, fottí ek farar mazé Ruáingar fuain, noujuwan ókkol, onorár fúañti sáti bana foribó. Bangladecór zobinot asé dé, íinoré onorá sáti banai no faribá. Bangladecór zobinot asé dé íin ar zonor decót, ar zonor hókumotor tole. Íinoré tuáñra banaitó saileyó banai no faribá. Hotá buzí faijjó né báiyain? Onorá ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol, sáti báiyain ókkol asó, onorá yó hímmot no háraiyó. Háñtzon, aró 10,000, aró 20,000, onorá ujutot ano. Ujutot ano. Onorá marat táko, onorá morat táko. Onorár zedún niki zorulot asé, onorár zedún niki zorulot asé, e zorulotoré Allaye fura goríbo. Onorár zedún zorulot asé, zedún niki onorár bad baki atfas, uore nise, zedún niki zikká zikká zorulot ókkol onoráttu lage, iínoré Allaye akéri thaimor mazé onorár muúntu házir gorí dibo. Toi yíanolla bóli mor báiyain, Allar waste mor Ruáingga zati ókkol, modotoré no foóraiyum, hímmotoré no háraiyum. Request video, Bangladesh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar videoré saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.